Feliz djaranson y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean cu mi ta sigur cu lo ta otro edicion hopi interesante y inspirativo. Mi ta spera cu boso ta bon di salud y cu tur cos ta excelente. Pero si no ta asina, mi ta desea bo lo miho, bon salud, hopi forsa, hopi alegria y hopi abundancia. Pabien na tur esnan cu ta cumpliendo aña awe. Por cierto, un pabien na nos amiga y colega di Go Cultura, Thais Franken cu ayera a cumpli aña. Pabien special tambe awe ta bay na Ruth Neuman, na Angela Tiemens, na Thalia Cruz Wiersma, na Hernan Abreu, yu di e maestro y genio musical Anibal Abreu cu na 1976 a aregla nos himno nacional. Muchas felicidades, Hernan. Y tambe masha pabien ta bay na la reina de la Navidad, Nancy Ramos, cu awe ta cumpli aña. Muchas felicidades, Nancy. Que lo disfrute muchísimo y le deseo lo mejor del mundo. Un beso y un abrazo bien grande y caluroso desde Aruba. Por cierto, ya cu mi a felicita algun venezolano cu ta cumpliendo aña awe, mi ta corda tambe cu awe e ciudad di Maracaibo ta di fiesta. Mi ke felicita e ciudad aki, tur esnan cu ta bibando na Aruba, cu ta descendiente di Venezuela, descendiente di Maracaibo. E ciudad aki cu precisamente awe ta cumpli 492 aña di existencia. Felicidades, Maracaibo, muchas felicidades y bendiciones a la tierra del sol amada, esta ciudad hermosa, llena de historia, llena de riquezas y llena de cultura. Muchos la consideran como lo más hermoso de Venezuela. Es la tierra que vio nacer a mi abuelo, querido Rosendo Aparicio, y donde aún viven muchos familiares y amigos. Se les quiere. Bueno, awe caba nos ta na edicion eigenlijk nummer 35 di Na Cas cu Edjean y mi ke gradici boso inmensamente pa ta semper pendiente di e podcast aki. Please like y share e video aki, sea ta riba bo mesun page of cu esnan cu bo ta sigur cu lo disfruta e conversacion di awe tambe. Mi invitado di awe ta un dama cu mi a conoce na mei di aña 1994, riba de Palm Island, durante un presentacion cu mi mester a duna riba Dia di Mama. Desde e dia ey, m'a haya un aprecio, un admiracion, un cariño y un respet grandisimo p'e. Semper m'a admira su voz impecabel ora e canta, e voz, por cierto, ta wordo considera como un di e voznan di oro y un di e voznan supremo di Aruba. Awe mi kier laga bo sera conoci un tiki mas di cerca cu e señora bunita aki, un dama cu pa hopi aña a alegra curason di grandi y chikito. E tin alrededor di 52 aña den mundo di entretenimento, el a recibi hasta e premio maximo di teatro di nos pais, cu ta e Premio Nacional di Teatro, un Lifetime Achievement Award, presenta pa Ministerio di Cultura y Departamento di Cultura di Aruba. E ta wordo considera como un di e señoranan pionero den actuacion y comedia riba nos isla, dedicando horanan largo di su dia pa semper perfecciona su habilidad creativo. Mi ta papiando di nada mas y nada menos cu Farita Luidens, pa hopi conoci como Tica Vashabou. Farita, bon bini den nos hogar. Y danki pa acepta e invitacion. Conta. Bo bin bon. Tur cos ta bon? Fantastico. Si? Fantastico, Edjean. Pero prome cu mi cuminsa, mi kier gradici abo persona tambe y duna un elogio pa loke bo ta haciendo como podcast. Danki, Farita. Fantastico. Pasobra asina bo ta duna a nos cuminsa como manera bisa pionero di loke tin di haber teatro, musica, artistanan di Aruba, bo ta duna un chance pa bin back. Y pior den tempo di corona cu nan cu ningun hende sa unda nan ta scondi. Pero asina b'a laga nan tur bin back y asina bo ta duna un aprecio tambe, pasobra nan ta loke esey ta loke nos falta na Aruba pa e personanan wordo evalua. Anto esey y esey ta asina bunita di loke boso ta haciendo, esey petje af. Danki. Por cierto, Farita, preparando pa e show di awe, nos no tabata sa con precies pa describi Farita. Riba flyer cu nos a traha, cu nos a pone riba Facebook, bo por wat duidelijk, cu wak e Farita ta asina hopi cos, e ta hasi asina tanto cos cu no tur ora tur cos ta bay fit riba dje. So Farita ta cantante, actriz, comediante, fotografo, escritora, productor di show, presentador di television, productor di television, entrepreneur creativo, filantropo. Sales executive y asina mi por bisa, si nos pone, si nos pone ese jeep no ta caba. Dus, mi ta kere awe Farita, nos tin cu, nos tin cu kisas bay acorda cu nos ta bay usa awe artista multidisciplinario. Eso. Si? Hombo, wow. Mi tin di bay pone bo firma pa bo mesa skibi pa mi. Artista, there you go. Miho. Paso, ey, by the way, ora mi a bisa sales executive, esey tambe ta un trabou cu Farita a haci pa hopi aña exitosamente. Y te hasta den e trabou eynan, Farita a aplica e habilidadnan creativo, e habilidad artistico, y a haci cu e trabou ey tambe tabata super exitoso. Sigur cu si. Pasobra bo ta bin cu ideanan, bo sa con pa bende miho, con pa approach un cliente. Y esey den teatro No tin un kos mas bunita ke esei. Gewoon aktu'é dilanti di nan. I mi ta kòrda bo sa ku Michelle Brooks a yega pidi mi un biaha pa mi bai diferente instansianan, pasobra e tabata tin su su tayer na unda ku bo ta pidié, enton e ta bin ku su personanan pa ehekutá e e bendedó. Entonces e ora ami ta ta e bendedó, kon bo ta hasié malu i kon bo ta hasié bon. Mi ta bisa bo e hendenan ta nan ta bira E abilidat di sales aki Farita eigenlik a pone ku nos a konosé otro pasobra e dia ku m'a kanta na The Palm Island, por sierto nos tin e foto di e dia ei na mei diesnuebe 24 ku ta e dia ku m'a sera konosí ku Farita, tabata un evento ku Farita a organisá pa trese hende riba ta wak ei kantando pa Farita su mama. Mi mama si, korekto. Den background bo ta wak Farita huntu ku Ruben Garcia pará. E dia ei bo a conoce Farita. Correcto. Y esey tabata un evento cu Farita a organisa. Na de Palm Islands. Pa dia di mama. Y buscando informacion mi ta mira cu Farita tabata masha exitoso como Sí, sales. pasobra mi tabata trahando na de Palm Island pero mi mes mester a zorg pa mi hendenan. Pasobra mi ta traha e comision pa persona cu ta bin riba e isla. Anto mi ta acorda con mi mes tabata bay na e hotelnan ellos. Y nan bo ta wak cu eynan loke bo tin di haci pa bende. Mi ta para tras di e counter, ora ku e muchanan sa ku mi ta bin, nan sa ku nan sales ta bai ariba. Mi ta para asina tras di e counter, anto mi ta wak e perso, pasobra na Holiday Inn e ta ta net dilanti e lift. E lift ta habri, e persona ku ta sali mi ta, Joanne? Anto e señora ta. Joanne, you're Joanne. Is it, no, I'm not Joanne. Oh, you look like Joanne. I'm so sorry. You're not Joanne. Oh, how you Así na doing? habri En ahí conversación, cuminsa. sí. Do, what you doing tonight? Eh, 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 eh. Tonight no tin ni un hende riba di e, e booking. Pero mi ta llama Marvel na, na de Palm Tours. Marvel, Marvel, ay, Farita va cuminsa trobe. Marv, please. I know these people, they have to go. No mi ta asina ke persona, no? Ku mi ta bai hali. Please two? Yes, yes, thank you, thank you. Mi dice, I got two places. Siendo You ku- wanna pay with a credit card? Anto muher no bisa mi ni sikiera ke ka bai. E ta bai, okay, I'm gonna get my credit card now. Nice. Desei Echt ta muher di bene. a good Teatro, salesperson. teatro, echt waar. Pero esaki ta un habilidad ku Farita tabatin desde hopi chikito, dus e habilidad Sí. pa actua. Sí. Wel, si mi bisa bo kon mi ta ta actua na kas, mi ta chikito, si mi rumannan por konta bo. Pasobra E ruman macho di e nana tin bia ta bin e ta gusta morde. Anto ta morde mi kinan. Pero e ora ke morde mi, pa ora mi mama yega, ya e mordi a bai. Wel, mi ta keda wak pa ora mi mama yega, ma ne ku mi wak ku mi mama ta yegando, mi mes ta morde mi mes. Anto tin bia un tiki mas duro. Ora mi mama bin, mama, mayita me mordió. Por ke hiciste? Pa, pa, pa. Ya mi ta gosa. Bo mane actua, actuacion, puro actuacion. Fe chikito. Den den e descripcion cu mi a pone bijvoorbeeld riba Facebook pa e live video mi a pone cu hopi hoben conoce Farita pero como Tica. Correcto. Tica basha Sí, bao nan pasobra pa conoce mas cu Farita. dos decada eigenlijk e personahe e a bira un dje personahenan mas emblematico den Den e bibá di tur dia di di tur hende. E tabata gewoon parti di di nos bibá pa hop hopi tempo. Pero hopi di e hobennan aki no tabata sa ku tras di e personahe ei eigenlijk tin un artista di hopi aña di karera ku por kanta. Kanta, no, nan no wou mi esei. E e e kon tur kos a kuminsá ku ku e ambishon di kantamento? Esaki ta algo ku Farita semper a Deseá pa ta riba escenario pa canta of. Pasobra ora mi tata chikito, semper bo mayornan sa cu bo por canta. Anto mi tata tabata masha trots di nos. Ora cu nos tin fiesta, cualkier ocasion cu tin hende, ya e mester gaba. Anto e ta bin, Farita, bin, bin. Ata mi nan, sigur bo no sa cua ta mi, no? Esun di mas bunita, come on, Para na recht. please. Na rechts cu e pujina. Ah, mi por a pensa. Eh, ta tutu. Anto, e ta pone mi canta, e ta bisa mi, no, Farita sa canta. Ata einan mi ta canta cua cantica cu ta spañó, mi ta acorda un di Joselito, bo sa, Doce cascabeles lleva mi caballo por la carretera. Joselito ta un cantante spañó, toch? E ta un mexicano. Mexicano? Sí, e cantica. Mi a scucha e nomber, pero. Joselito. Ok. Sí, anto era e canticanan e ta pone mi canta. Anto era mi ta ta canta, hendenan ta ta gusta. Anto fe chikito mi sa cu mi tata semper kier pa mi canta. Anto mi a keda asina y y cada ora cu mi tin un show ami ta Handje de Forster. Mi mester canta di biaha. Bo di asina, el a kita mi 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 miedo di bai riba stage. Nunca mi tin miedo di subi stage, al contrario. Unda cu mi ta, mi kier ta pega na stage pa si en caso cu nan yama hende, mi t'ey. Dus ta zona cu Farita toch ta tin un infancia hopi, hopi alegre, hopi, Hopi alegre. Creativo, Sí. hopi llená cu creatividad den cas. Hopi amor, creatividad, canto. Mi mama cu mi tata semper ta pone canticanan tambe di Beethoven. Wow. Ta pone nos balia, anto ora cu nos caba, bo sa nos mester canta caba net na ora. Sí, nos tabata un familia hopi musical, hopi Farita alegre. su Su ancestronan tambe tabata tin abilidadnan creativo? Sí, mi wela. Mi wela Sí? tambe tabata den Mama di Farita teatro. su mama? Mi mama. Ok. Y canto. Mi, mi wela tambe tabata, Con el a tabata su scribi nomber? dos, Fara Danies de Gomez. Esey tata mi wela. P'esey Farita tin e nomber ey? P'esey mi ta yama Farita, mi nomber ta Fara. Ami ta esun cu Oh, e nomber di ok. mi wela. Y, Sí. y we, e wela di Farita Ta di Aruba of el a nace No, den Colombia. exterior? Interesante. Colombia Ok. y mi mama tambe ta colombiano. Mi mama conoce mi tata ora e ta tin diesocho aña, ora cu el a bin, cu el a haya como regalo un pasashi pa Aruba. Tempo nan ta bin cu Ferry? barco chikito. Ok. Si, fe Cabo, Cabo de la Vela, fe Colombia. Un trip horibel, Ok. bo ta yega tur Maria. Pero el a bin, anto manera cu el a pone pia na Aruba, el a bisa e no ke bay bek. Pero mester a bai bek, anto el a disidí, mi wela a disidí di bin biba kuné kinan, anto mi tata a para garant pa nan. E tempu ya sin ku sa ku nan lo bai namorá di otro i ku I di el a kua kasa. siudat kolombiano nan ta bin? Riohacha. Riohacha, ku ta un siudat ku eigenlijk ful Guajira tin tòg wèl un link hopi estrecho ku Aruba, no? Pa hopi aña. Sí. Interesante. Paso esei pa bo wak ku Aruba wòrdu formá hopi di hopi kolombianonan, venezolano e temponan, hendenan sano, hendenan bunita, ku nan a bin i i p'esei e e e esunnan ku a bin despues di nan, nan ta hendenan ku hopi amor, disiplina, e e sistema di eduká mucha tambe ta diferente komo awor ku bo ta laga, no, e temponan tabata tin hopi disiplina i i i bo sa man duro. Un ta hasi tur ku loke abo kier. A nos a disidí. Awor e carera musical mes di Farita, pasobra pa mi ta duidelijk herinan, dus mi mi por mi por identifica cu desde chikito nos ta gusta canta, den e caso di Farita, Farita ta ta actua, pero Farita ta considera cu Farita su carera musical ta cuminsa ora Farita ta tin cuanto aña? Mi mi wela, dor di cu e tabata gusta esey, e sa cu mi tabata canta, So mi ta bai hopi song festival na e tempo di mucha di skol ku ta rekone. Ante ora el a bisa ke ta bai skibi algun kanshon pa mi. Anto el a skibi dos kantika, un ku yama Regreso i e otro ku yama Amame. Ante ora el a bisa mi ku e ta bai hiba mi Colombia, anto inanan pa mi haya un tiki mas popularidat, pasobra na Aruba e ke mera chikito, Colombia ta mas grandi. Anto nos a bai nos a bai bon prepará, mi a bai ku poko kanshonnan ku mi tabata sa tambe. Anto nos a bai Barranquilla, Colombia, i nan mi ta kòrda ku tabata tin un show pa rekoudá fondo, mi no ta kòrda eksaktamente pakiko, pero Bios Caracas Boys tambe a toka. El a pone pa nan traha areglo pa Bios Caracas Boy kompañá mi ku un kanshon. Durante e show? De, durante e show di cu nan a presenta pa Wow. algo di sponsor grandi. Tambe mi a haya un chance na un teatro pa canta como voorprogramma di un pelicula. Y asina mi a bay Medellin, anto mi a haya un contract na Hotel Veracruz, na unda un anochi, ta con yama el atrobe? Esun di Colombia. e conoci un un blackout, cu e tambe tabata cantando, anto era e manager Hende di muhe of di hende homber? Hende muhe. Claudia. Claudia. Si, m'a scucha, m'a scucha esey poco Claudia. di riba un video. Ya. Anto era Esnan el a cu ta puntra mi. mirando, por cierto, si si bo ta si bo ta sinti bo ta mucho hoben, mi no sa, por ta bo ta scucha cancionnan di Ban yama na aña setenta, ochenta, sesenta. Un di e, e segun mi cancion ki no ta di Claudia, pero e version di Tu me haces falta, segun ami ta Claudia ta esun cu a haci mas conoci. Tu me haces falta. Mi sa con ta sigui. Na, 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 na. Mi no Esey sa ta e melodia. Esey ta un di e exitonan pa mi mas grandi di e cantante aki. Enton su manager a. Approach mi, bisa mi, si usted quiere ponerse grande, yo puedo ayudarla. Pero mi abuela bisa, hmm, yo no creo que su mamá lo va a dejar. Pasobra mi mama ta contra cantamento, mi mama ke men nos mester studia pa bira abogado, bo mester tur e konen di temponan aya, cantante temponan aya no tabata muchu mester bon mira ku bo ta bira un cantante. Anto ora mi a bin bek Aruba, mi a perde e chance ei. Wow. Pero ya mi no ta regrete, pasobra mi tin un bon bida awor aki tambe. Ok. Awo Farita nos tin un nos tin un 45 akinan. Ay ay ay. Esei a wordo grabá na Colombia of na Esei a Aruba? wordo grabá na Colombia. E e mesun temporada ei? Aha. Si. Ok. Dus Farita aki riba tin cuarenta riba e 45 aki Farita tin diesshete aña. Korekto. I Farita ta kòrda ku kua orkesta Farita a graba? No, se ta un, bo ta bai na un lugá di disko, diskera, anto ora nan ta, bo ta bisa mi mi ke un violinista, mi ke, mi ke tantu, mi ke traha un trompetista, ora nan ta forma e orkesta pa bo, anto ora abo ta bini, nan tur ta haña nan areglo, nan ta toka. I Farita su wela a kubri e gasto di tur esaki? Si. Ok. P'esei bos ta wak esaki aki riba, by the way. Pasobra mi ke bay toka un pida di kada un di e cancionnan akinan. Mi ke gradisi Maybelline Arends Cruz, por cierto, ku ya el a el a percura pa mi por tin e toka disco aki segun mi kiko dos tres siman kaba pa nos a cuminsa digitalisa LP's. Por cierto, esnan ku ta mirando bo ta desea di haci esaki, no solamente bo ta bay haye digital, Pero práktikamente bo ta yuda Go Cultura tambe pa por yega na dokumentá, digitalisá i por tin material pa nos dokumentarionan tambe. Pasobra esei ta e idea pa nos por eksponé, pero dokumentá i hasi tur kos aksesibel pa pa tur hende. Oke, lado uno tin e kansion Ámame. Ámame. Alright. Komponí dor di Farita su abuela. Abuelita. Bueno, nos ta bai skuch'é un rato. E stem si mester ta hopi fini. Mester segun edad. Cielo a quien amaré, quiero me ames a mí, con todo tu buen sentir. Tu silencio me apesará, tanto dime que sí. Solo Dios en su poder bendecirá nuestro querer. Solo Dios en su poder bendecirá nuestro querer. Por ti solo hallaré la paz que yo anhelé entre sufrimiento y pena que hoy desecho al encontrarte, cariño mío, ángel que adoré, tanto y tanto a quien amé, de alegrías tengo llenas, pero amándote yo tanto, no quiero que sufras penas, pero amándote yo tanto, no quiero que sufras penas. Ok. Mi lo tin gana di scucha e full despues si, Farita. Ay, claro. Sounds beautiful. You. Ta zona hopi yen. Angelical. No, pero ta, e bos, mi ta sigur cu Farita no a perde e bos. E bos t'ey. Pero mas abou. Mas abou. Mane den mi caso tambe. Mi ta diesshete aña Farita ta tin e tempo ey, no? Correcto. Pero tambe e orkestracion. Si. E nivel, honestamente, no? Esaki ta algo di aña 68, 68, 69. Y mi por durf bisa cu e calidad por competi cu hopi di loke ta awor graba awendia. Oh, ok. Vooral e, ja, e calidad musical, no? Cuando tú regreses tú serás mi ilusión de amor que está dentro de mí como un recuerdo fiel. Cuando te vea yo seré feliz. Aquí me encontrarás debajo de un palmar y el río al pasar también susurrará y en sus aguas vendrán a ver mi amor. Te querré, mi amor, por siempre te amaré, cariño mío. Tú serás mujer, con ansias te veré y mi ilusión serás en el palmar por las claras noches. Y esaki ta unda m'a canta den e show, m'a cant'e live, cu e stem cu mi tin awo. Tur E dos show cu cancion. Farito ta papiando di dje ta Ken ta Basha Bou. Correcto. Cu ta e show cu a worde presenta Di 50 di aña di 50 aña di farándula. Farándula. Y nos ta bay conversa un tiki mas over di esey aki rato, pasobra ainda mi ta desea di pasa den un tipo di volgorde cronologico di Farita su bida, pasobra Farita a participa den hopi festival. Pero prome cu a participa den festival, a participa tambe na Miss Aruba, na aña 1971. Con bin Farita su mama a permiti Farita participa den Miss Aruba? Si e tabata asina, e ta zona mi un hende hopi streng. Si, e ta hopi streng. Pero e ta tawa cu Miss Aruba tambe ta dunabo un chance, no? Ah, ok. Cu una bes bo ta conoci den hopi aspectonan, bo por haya hopi mas. Ja, e reconocimento ta grandi eigenlijk, ora una bes cu bo bay pa Miss Aruba. Y pero e tempo ey mi tabata hopi delega y e tempo ey tabata mas ora bo tin un figurita mas, bo sa yena tur caminda. Dus Ah, cosa mi no cambia. A gana. Si, cosa cambia. Si m'a participa awo cu e curpa cu mi tabata tin e tempo nan, m'a gana. Sigur. So mi tabata tin e altura y mi tabata delegadita. Y nan bo ta con stereotypes ta cambia cu te pasado di tempo, no? Juist, ja. Con experiencia aki a impacta Farita e participacion den un beauty pageant? E hecho di e amistad cu bo ta crea, esey pa mi ta hopi mas importante mes cu e momento ey di competencia. Pasobra nos a pasa hopi leuk, pasobra bo ta bay hopi caminda hunto. Anto despues cu m'a gana como segundo finalista, cu m'a haya chance di bay Corsou, hopi leuk, hopi excited. Ja. Papiando di festival atrobe, dus esaki ta un etapa cu dus na 71 Farita ta participa den Miss Aruba, pero e habilidad pa canta, e habilidad pa ta un natural riba stage, ta sigui, pasobra ta un habilidad cu mi ta kere Farita nace cu talento aki. Mi por a mira tambe cu, por ehempel, na 1969 Farita a gana un otro festival, Festival di Antianan Hulandes, Festival di Antillas di Canto. E potret cu mi por a mira ahorita, mi no sa si no se pas'e caba, pero esaki. Cu Efrem. Efrem Benita ta riba dje. René Herdé tambe mi a mira ta riba e potret aki. Por cierto, danki na Rosini van Wijk cu a post e potretnan aki, cu mi por a yega na e potretnan. Di esaki ta 1969. Farita sigui participa na diferente festival. Anto, un di esnan mas importante eigenlijk ta na 1973, caminda cu Farita a sali ganadora di Festival Voz di Oro. Esaki mi ta kere pone Farita riba un plataforma nacional completo. Con e sentimento tabata e tempo ey, Farita ta corda? Di por a gana Festival Voz di Oro. Ay, si, fantastico. E pio cu esunnan cu bo a competi cu nan, cu nan tambe tabata hopi bon. No, bo ta sinti bo gewoon top, top. Y bo ke sigui. Pasobra bo ta bisa si tin mas, bo ke bay atrobe. Pero no pa Voz di Oro, e mester ta mas halto. Cu ta e ora a bira Voz E ora a Supremo. Bira Voz Supremo. Y m'a haye tambe. Na 74. Correcto. Ok, pa esnan cu ta mirando cu ta hopi mas hoben cu kisas nunca scucha di esaki, señor Joy Kock tabata un promotor grandisimo tras di e tipo di proyectonan aki cu tabata organisa festival di Oti na na Aruba cu tabata un festival internacional, wel di Latino America eigenlijk, caminda cu ya prome cu Aruba sali fo'i constelacion di Antianan Hulandes, ta tin festival di Oti na Aruba, dje festival di Oti na Antias. I esun ku ta gana esei ta bai representá Antias den festival di Oti. Pero Joy tambe tabata organisá festivalnan manera Festival Voz di Oro, ku ta, ami ta konsiderá un festival hopi prestigioso, te mihónan di e mihónan ta bai. I un un nivel un tiki mas alto, Festival Voz Supremo, ku no ta ta ora hasi tur aña, Oti mi tambe a gana Oti Aruba. Korekto. Ku e kanshon di Efrem Benita. Ku ta kai lluvia kai ke estoy llorando na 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 Nos lo no por haya un dia un grabashon di esaki? Farita no tin grabashon audiovisual di e presentashon einan. So di oti mi no ta hayando hopi presentashon lastimamente. Pero awo kiko kiko gana e e festivalnan aki a hasi ku loke a sigui despues den karera di Farita Luidens komo kantante? Kon el a impulsá e karera musikal ei? Wel ta Duele pa bisa ku na Aruba bo no ta logra hopi. Pasobra Aruba ta limitá, e ta un isla. I bo mes sa una bes bo perform einan, bo perform einan, ya, ai no, atrobe. Bo sa, dus bo hopi leu bo no ta yega na Aruba komo kantante. Dus eigenlijk bo no por bira nunka asina popular ku manera ku lo bo bira na Merka. Pero ke ta yena bo di satisfakshon propio, esei tabata hopi importante. Si mi ta bisa ya, si bo no ta bira famoso, pero famoso mi a bira na Aruba. Ya. I si mi si mi tabata pensa di bira kisas famoso na otro lugar lo mi mester a bai afó. Pero. Cual no tabata echt No, e no, pensamento. no. Mi a bisa no, mi ta keda akinan. No ta te A ambishon tampoco. participa. Ok. No. Mi a participa akinan den loke mi tabata por y mi a gana. Y una bes mi a participa den Voz di Oro mi no ta bai mas. Pasobra ami ta di hendenan una bes mi a gana algo y nan mi a keda. Pasobra si mi bai bek y ora mi a perde te senta corda. Dus mi hopi a keda ora cu bo trofeonan. E abilidad di di por actua tambe Farita a haya un oportunidad desde hopi hoben pa cuminsa desaroya esaki. Ma lesa ku Farita haya oportunidat di di por aktua den e obra ku a dirigir di Oslin Boekhout. Ku tambe ta ta un musical. Kiko esaki a signifiká pa Farita e e aktris ku ta ta ambishoná kisas pa ta mas riba esenario aktuando tambe? E ta un sensashon hopi dushi mi pasobra mi tabata aktua i kanta. Dus ora saka e dos kosnan ku mas mi gusta. So mi tabata e hoofdrol ora di kiri. Anto Reina mi haya chèns di kanta tur e kantikanan ku nan a skibi Rufo Odor, ku tabata mi direktor di e e orkesta. I jammer genoeg ku klase di di teatro asina musicals no tin hopi na Aruba. I ora ku nan bin mi ta kere ku hopi nan no sa kon bunita esei ta. I esei Casualmente awe Nilka, pasobra mi ta mesa Nilka tambe ta un di mi amiganan, cu Nilka bisa mi, Farito nos mester bin bek cu musicals. Mi bisa yes, esey nos ta bay pasobra e tambe ta canta masha bunita. E ora el a bin cu idea manera ban bin cu musical manera pero tipo di bolero sin ca tambe den un act. Dus ya. E imaginacion ta cuminsa traha. Dus nos nos mester bin cu musicals. Y tin hopi hende jong awor aki, Edjean, cu ta canta masha bunita. Wak abo mes un hoben fantastico. Mi por wak bo caba den un musical como hoofdrol. Ha? Dicon Farida ta kere cu toch durante ultimo decadanan no tabata tin asina hopi interes y atencion pa desaroya e disciplina aki, e area aki riba e isla, dus teatro como como disciplina. Dikon dikon semper eigenlijk ta e grupo di e personanan ku tin edat di Farita ta ta keda boga pa hasié? Dikon segun Farita no? Pasobra mi no sa si e pueblo di Aruba ta asina eduká den loke tin di haber teatro. Pasobra ora ku bo skibi un obra bo ta bai bai present'é bo ta pensa den bo, ay mi ta spera ku nan bin. Mi ta spera ku e pueblo bin. Pasobra e pueblo di Aruba ta mas pa teatro, Komedia. komedia. E mester, bo mester hari pasobra si no, no ta teatro. Ja. Siendo ku ku teatro tin haber ku. Tur clase di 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 factor, drama, un drama cu un persona haci un drama ta una un cos masha bunita. Y ta esey tambe matres a bia pasa den e show pa demostra personanan cu no ta solamente comedia pero drama tambe ta importante. Anto y nan ta unda cu bo ta faya den e sistema cu bo ta bisa bo ke skibi pero bo ta skibi pa bay presente pero cuanto hende bo ta haya pa bin wak. Dus ta e pueblo mester yuda pa nan mes haya e ora comedia, actuacion, teatro cu eigenlijk nos mester na Aruba. Mi ta kere kisas e tin di haber cu e formacion eigenlijk tambe pa hopi aña di nos di nos hobennan. Dus kisas den den e sistema di enseñansa cu mas por ta atencion ta wordo. Tempo di mi si tabata tin comedia na na scol. Pasobra bo ta stimula un tipo di habilidad eynan cu hende por sa con pa expresa su sintimentonan tambe. Pasobra nos ta bibando den un sociedad cu hopi hende no ni sa segun ami con pa expresa nan sintimento. Kico pa con pa deal cu nan situacion, con pa expresa, con pa comunica. Y segun ami Dor di desaroyá of yuda desaroyá abilidat aki bo ta yudando eigenlijk un komunidat i bo ta evitando sierto situashonnan sosial ku den den futuro bo ta bai keha di dje. Korekto. Bo tene ta tesa. Ok. Sigur ku si. Pero mi ta mira si ku ku Farita tin e energia, tin e gana di aportá na sigui desaroyá esaki riba e isla. Mi ta bai sigui all the way, pasobra prome na ya ya mi ta actua, mi ta actua cu Mascaruba, bo ta bin cu e obra, pero ta un obra cla caba, pero mi a bin bisa no, mi mester traha poco obra cu nos mes por scribi, nos mes por trece na nos mes un manera, y y awor aki ya cu mi no ta trahando mas, cuminsa na cas, e ideanan, e fantasia ta bin mas, y p'esey mi ta scribiendo awor poco obra. Ok. Sigur ku si. Alright. Well, nos, nos tin ku pasa un rato na e parti komersial. Ta hopi mas tin ku mi tin pa kombersá ku Farita, hopi pregunta pa hasié. Por sierto, mi ta bai tin Farita binti pregunta fast pa hasi Farita un djis aki. Nos no a prepará Farita pa esei. Pero promé ku nos pasa pa esei, rekordando bon bia mas riba e esfuerso pa por hasi Boston nos di dos Sister City. E e programa aki eigenlijk tambe por yuda, por aportá na inisiativanan. Por ehèmpel, di krea mas konsiensia di e importansia di teatro komo un disiplina artístiko riba nos isla. Nos por hasi interkambionan kultural, interkambionan artístiko. Bishitá e página di Oranjestad Aruba Sister Cities Association, oranjestad-aruba dòt org. Riba bo ta bai haya e link pa bo tambe por pone bo nòmber, bo por pone bo firma digital pa bo tambe por sostené e inisiativa di hasi Boston e sister city di Oranjestad i hasi Oranjestad, ku por sierto ta na kaminda pa kumpli doshen aña na aña binti 24, e promé sister city karibense di Boston. Alright, nos ta gradisí bo di antemano pa pone bo firma digital i pone, si bo kier, e motibo pakiko bo tambe ta apoyá e inisiativa aki, kòrdando bo tambe riba Oruba su evento di dia 26 di sèptèmber próksimo den Kas di Kultura, djadumingo dos funshon, matinee tres or. Hóbennan te ku 17 aña ta paga solamente 17 florin, entrada pa adultonan 18 aña pa riba 35 florin i e di dos funshon ta kuminsá shete or di anochi. Pues, si bo ke sali for di kas, disfrutá un rato di bon músika, nos ta invitá bo pa tei presente den e konsierto di Oruba. Farita, por cierto, prome cu nos bay den e parti comercial, nos amigonan di Snacks on the Island a regala nos algun cos awe pa nos por duna nos invitado tambe. Dus kinan mi tin boyo di maishi rabo traha door di esnan di Snacks on the Island, un receta di Uy, aña ta bieu. 1885. Esaki ta un regalo pa Farita y Wow. pa Farita por por munch un tiki nos tin un snacks box ta un snack box tambe cu nos a haya For di Snacks on the Island bo por bishita nan Facebook page pa bo por si bo kia bo ta bestel e boyo di maishi rabo tin varios size pa bo buska mas informacion tocante esaki tin segun mi tin tres diferente size tin di cinco florin tin di diescinco florin tin di dies florin nan ta splica bo mas pero ta un receta di aña 1885 Bunita presenta. Sí, nos ta bai disfruta un rato di snack box, abo no bai un camino, Jesus ta back. Nos kier invita bo pa sintonisa nos programa Ban Papia Cultura. Caminda hunto cu Thais nos ta compersa tocante e importancia di creatividad y cultura riba nos isla. Sintonisa nos tur djaweps pa shetor di anochi riba nos Facebook page di Go Cultura. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 26 34. Mail clickprintaruba@gmail.com. Clickprint den Avenida Milio Cruz 106 local 3. So eigenlijk bo ta konforme na kusamentu so unda bo ka bai horta. Nos ta bek. Nos ta kombersá. Nos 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 ta na kas, Farita. Anto bo bisa bo ka bai horta. Nos ta papiando di di un obra, un obra di futuro. Pero no, nos ta na kas. Farita ta haya mens um, saludo for di Vivian Lampe. Ay, Tutu! Bis'é ku mi ta gosa su energia universal ku ta radia for di ser for di su ser humano. Sigui ta creativo cu teatro y musica we love you Vivian y Victor. I love her too. Oh, e tambe ta Danki, un. danki Vivian y Victor pa ta den sintonia y y tur esnan cu ta mandando mensahe. Farita ta hopi pregunta mi tin by the way pa sigui haci. Ok. Tocante tocante actuacion eigenlijk. Awor e Farita a menciona cu na Aruba ya e e e Farita a gana hopi festival pero nunca Berdad bo no ta yega dje leu ei na Aruba. No. E sintimento ei di sa ku kisas aki bo no ta yega dje leu ei i ku bo tin ku subi un plataforma mas internashonal. Pero e sintimento di ku bo ta biba aki riba pero ku tòg bo kier ta mas eksitoso kontinuamente. Tabata tin un rato den Farita su karera ku el a deskurashá Farita? No, pasobra si mi por separá kanto ku teatro, tòg e ta diferente. Pasobra den teatro mi a haya hopi reconocimiento. Den teatro mi a haya cu hendenan ta stima mi, nan ta balora mi, nan ta wak mi manera wow. Anto esey si mi a sinti di e dia cu mi a cuminsa actua y di e dia cu mi a cuminsa television. Te dia djawe, te dia djawe nan ta yama mi pa commercials, pa siendo cu mi no ta den picture mas como Tiga Bashabao, unda cu mi bay e respet cu nan ta duna mi, e e balor cu nan ta duna mi, unda cu mi ta, ah no pasa bo numa bin. Unda ku mi drenta e alegria ku bo ta wak ku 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 mi ta yena e e sala ku ku hendenan smile grandi pasobra nan a wak tika basha abou. Awe mes e meneer ku a bin hasi airco, Hesus lo bira loko lo haya sa ku lo bin na kas tika basha abou bin hasi airco limpi. Dus konan asina nan ta yena bo di un satisfakshon tremendo. I pa esei mi ta sinti ku ya mi a logra eigenlijk di ta ariba kaba. Mi tei. Sí, e hendenan a pone mi einan, e Pa por a pueblo. yega einan, el a tuma hopi esfuerso, hopi aña, Sí. hopi dedikashon, hopi disiplina. Sí. Den tur e añanan ei, kasi 52 òf nos por bisa 52 aña di karera, kiko tabata e desafio mas grandi ku ta bin na mente awor? So ta hopi desafio mi ta imaginá ku ku hopi challenges tin den kaminda, pero kiko ta e desafio di mas grandi? Cu tin di haber cu teatro? No, e carera artistico en general. E por ta, e por ta teatro y musica. Wel, mi no sa si tin un desafio, pasobra una bes bo ta den dje, bo mes como, como actriz, bo ta purba di tuma tur e cosnan positiv. Dus bo ta bo ta bo ta crea manera un capa di loke tin di haber e negativismo bo no ta laga e pasa. E ta bira un sefta cu bo ta bin solamente cu e positivismo mi ta laga drenta aden. Dus mi no nunca a wak como un desafio. Mi por a spera e contesta by the way. Mi conoce Farita 27 aña caba y un cos cu semper a resalta ta cu hamas mi oa Farita Rabiá. No. Hamas mi awa farita mal contento. Semper cu un mindset hopi positivo. Correcto. Y ta loke cu Vivian eigenlijk a caba di bisa tambe. Energia ey ta rabia. Sí. Dus mi a haci e pregunta sin sa precies si ta bay tin un challenge. Mi a spera un contesta cu ta eigenlijk e mindset di Farita a yuda Farita toch wel yega asina leu. Correcto. Den carera di Farita, mi ta imagina cu tin proyectonan cu cu ta echt impacta y ta keda cu bo, pero uno cu mi a gusta ora mi a lesa e nomber, ta un obra cu Farita a participa den den decada setenta, aña diesnuebe setenta i sinku, un obra di Eligio Melfor, Emancipacion di hende muhe. Ami ta echt, apesar cu mi ta un hende homber, mi ta mi ta mi no por ta mi ta un feminista si, Mi ta support e e causa einan pasobra mi ta kere hopi den igualdad y mi mi lesando hopi literatura mi ta mi tin hopi admiracion pa e movementnan di hende muhe cu hende muhe tambe tabata lucha pa haya trato igual. Y e obra aki eigenlijk a tuma luga den decadanan caminda e hende muhe antiano I pa loke ama lesa tambe, e hende muhé ku ta traha pa gobièrnu, por ehèmpel, tabata lucha pa haya trato igual. So, Korekto. mi a lesa i mi a mi a bis'é den segun mi un òf ta dos show, ku e tempu nei bo ta ámtenar, bo ta trahando pa gobièrnu, ku bo kasa, bo ta haya eervol ontslag, bo ta bai kas. Korekto. Bo no por keda traha pa gobièrnu, por ehèmpel, i ku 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 lucha di hende muhé ku tempu. Gobierno Central a duna e trato igual einan, a pesar cu bo por a sigui traha, bo no tabata haya mesun pago cu bo colega masculino. Pero e obra aki, Emancipacion di Hende Muhe, presenta den e aña cu Antillas a declara como Aña di Hende Muhe, by the way, 1975, con el a impacta Farita como hende muhe? Farita tabata consciente cu e obra aki lo a bay lanta conciencia aun mas di comunidad y pa e focus riba con con machismo tabata domina hopi mas e tempo ey? Sí, pasobra ora cu nos a cuminsa cu e karchinan tabata bay mane loco, nos a bisa ke men cu tog e e e interes pa cu loke tin di haber e hende hombernan, pasobra esey ta algo cu nos a keda masha masha, como ta bisa, entusiasmá di wak kon nan kier a bin wak e obra. Hende hòmber! E sala tin biaha tabata sinkuenta sinkuenta. Awendia bo bai ta semper ta hende muhé bo ta wak. E tempu tur e hende hòmbernan ta p'esei nan a disidí di hasié p'e kasinonan ku ta ta hopi hende hòmber nan ta bin masal bin wak e obra. Ke men ku Di un manera of otro e mester a traha cu nan como nan machisto ta ban wak kico e muhernan ta kere, ban wak si ta berdad. Dus e e sfeer ey bo tabata haya, e tabata fenomenal, echt waar, si. El a trece esey e e e pa nan bira mas consciente di e igualdad di nos hende muher. E obra no a ricibi ningun critica e tempo ey? No, al contrario, e tabata Fantástiko. Entonces mi ta kere vooral e hende muhénan tambe lo a konsiderá esei komo algo revolushonario ku a yuda e kausa di ku hende muhé por a kuminsá wòrdu mirá igual. Sí, bas di Pero e obra aki tabata tin un tono di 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 un tono kómiko tambe kuné. Eligio ta konosí pa esei, right? Sí, kómiko, e tabata kómiko. Tin un un parti na unda Yonchi, Yonchi tabata mi kasá, el a wòrdu hungá pa Carlos Cruz. Anto era Yoncho ta bin bisa mi, unda bo ta bai pasobra mi a disidí di ègt bai pa pa mi bai e reunionnan di hende muhé. Anto e no tabata kier, despues el a puntra mi, i kiko mi ta bai kome? Ora mi a bis'é, abo bo mester kome, abo ta Yonchi, anto p'esei bo ta kome sòpi di bonchi, dus esei bo ta haya. E hendenan a keda kos ei, e kos a bira Fenomenal tur caminda te senan ta pa ken miho bo bay wak pa bo casa laga sopi di bonchi pa bo dus es bo ta cu un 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 trend cu nan ta bisa ah no abo ta e macho cuidao nan e laga sopi di bonchi pa bo asina e cos a impacta e hende na e tempo. No ma esey hopi hopi nice pa lesa ma e hopi Vooruitstrevend, hopi echt algo pionero. A pesar cu ta e ta bin for di Eligio cu ta un hende cu toch a hinca, mi ta imagina hopi cosnan comico den dje, pero e ta crea conciencia y mas esey hopi great. Awor Farita, un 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 epoca hopi importante den su vida, nos ta fast forward un par di aña, ta e creacion di e personahe cu a bira, mi ta kere e motibo ku tin hende ku no ta ni yama Farita, Farita mas. Nan ta topa Farita, nan ta ègt kere ku e nòmber ta Tika. E kreashon di Tika Bashabou, kiko ta e storia tras di dje? Mi no sa si bo ta kòrda, pasobra mi a bai biba na Hulanda. Anto einan Mi a keda ocho aña. Den temporada ku mi a keda enanan tambe mi a kanta, as a matter of Ah, fact. sí. Ku Anto e band? Sí, ku Cash- grupo Caché, Caché, e grupo Caché Caché. original. E Caché original, korekto. Tele. Esun di promé, korekto. Esei ta nos, e Sí. temponan ya. Anto enan mi a mi a kanta sinku aña profeshonal ku e grupo akinan na na Hulanda. Ok. Ke men profeshonal ta ku bo ta haña salaris, i bo Korekto. tin di dine in pa belasting ku tur e konan ei. Anto era den e trayektoria ku mi tabata yenando De Palm tur semper ta sigui yama mi, Farita bin bek, nos mester di bo pa De Palm Island, no lubida parti di bo tambe ta esun ku a krea e isla, bo mester bin bek. E ora mi a disidí di bin bek Aruba. Pero Ora mi a bin bek Aruba kunsando pa The Palm Islands, mi fantasia ta grandi, mi ke hasi asina hopi kos, pero m'a kai manera den un dip ku mi ta bisa mi no ta hasiendo loke mi gusta hopi, aktuashon, kanto, nada. Ante ora Marjorie, mi ruman muhé, a tabata tin un programa di televishon ku yama Nos Hende Muhé. Ta ta un programa hopi variá pero hopi serio i hopi real. Tópikonan, sí, bèrdat. Fuerte. Sí. Ku hopi hende tin biaha no ta gusta, ta Tabu, kritiká sí. tambe. Anto ora el a disidí di hinka den e programa un sinku minüt di algu humorístiko pa kibr'é un tiki. Anto e tabata ku Norman Thijssen e tempu ei. Nan dos a hasié. Anto era madrenta era pa ok kiko kiko mi tene papia koi kiko ta koi loko kos ku bo ta bisa ku bo a wak pero bo ta dun'é un toke e ora amba bin ke kos di ku mi ta wak e positif mi ta duna bo kritika pasobra mi ta wak e positif pero mi mester wak e positif si e persona asina anto e ora mi tabata kier ta un persona hopi ekstrabagante pero e ora tog kunuku. Dus un tiki un señora cu no a studia hopi, el a bay te zesde klas, wanneer e temponan ya bin na nos casita en zo. Anto e ora asina era e personahe a wordo crea. Di un dia pa otro, asina. Ok, ban purbe. Nos a purbe cinco minuut, wow, tur hende a keda, e e e e kijkersnan a bira mas, exito, no, nos ke mas, el a bira diescinco minuut, te cu e pober Marjorie a cuminsa val uit. Ante ora el a keda mei ora di Tigo Basha Bou. Ke pasa un video rato di di e introduccion di e programa aki cu tabata gewoon Si, esaki ta esun ultimo, no? Of esun prome prome? Dios duna mi forsa. Si, e cantica a keda mesco pero nos a nos a moder'é segun e añanan. Ok, nos tene. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi traha Trahando duro mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bida independiente Si mi sa bon kiko nifica Mi tin ku traha, mi tin ku baha, mi tin ku siña koperá Si no mañan hasta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes Mi tin ku resolve problema, mi tin ku baha mi nivel di bida Mi por disperdí Dios duna mi un bon ortografia Pa mi skirbi mi idioma mas mihó. Mi tin ku traha, mi tin ku baha, mi tin ku stòp di envidiá, paso mañan ta nos tur ta mal pará. Farita sa ku e kanshon ki ta dor di dor di e programa aki mas siña konosé e kanshon no. Sí no. Mi no ta sa mes di dje. Plegaria di Chimbehilia mi nunka a skucha e kanshon. Anto e promé biaha ku mi a skucha un vershon segun mi di Izaline Calister el a zona straño pasobra Mi ta kòrd'é ku Tika su stèm. Sí. I dje mi a kuminsá kant'é den mi konsiertonan, pero promé biaha mi a skuch'é den esaki. Pero e tabata lèterlijk klòp ku e bida di e señora ei, e personahe ku a wòrdu kreá. Pero bo sa ku mi mester a kant'é eigenlijk nan tata kier pasobra Tika nos a kanta. Nos a pone Tika nos a kanta. Pa mi kant'é fals. Mi no ta por. Dus toch el a bai den, pero ora ke e stem, ah Dios na forma viva. Mone, pero mi no por kanta fals. Dus ora la keda Kiko e personahe aki a signifiká pa Farita Luidens? Ay, dushi. Sí? Dushi, pasobra pa mi esun di mas mas importante ta e muchanan. Ok. El a impactá e muchanan masha hopi e muchanan. Mayornan ku ta yama mi, mayornan ku ta bisa mi, bo sa ku manera ku nan skucha e kantika ku nan bo ta sali, nan ta bai sinta dilanti televishon i nan ta drenta den trans. Esei ta e úniko ora ku mi por a tene mi yu trankil pa mei ora. Nan no ta lanta djei, keda wak gewoon. Siendo ku tin bia mi no ta trese nada pa mucha, pero ta e echo di e mimik mi ta kere ke e stem mi tabata, mi no mester bisa paralisá nan. Anto e muchanan ta tin respet pa mi. Ku te asta mi ta tin mayornan ku ta yama mi, por ehèmpel, ay Tika, sorry, pero Tika por papia ku mi yu muhé pasobra e ta chupa dede, anto mi ke pa e stòp di chupa. Edwin mi no ta gaña bo. Kosnan ku m'a pa ante e kos. Pasa by the way, tika tika wa mi mete mi tika wo Farita a a papia Mi ta papia ke mucha. Mi ta bisa no, tante tika no ke bo chupa dede, pasobra si bo chupa dede e dede por kai. Anto si dede kai bo no tin dede mas mi amor. Bo ta permiti, si si tante tika. Si, e despues di e mama ta, e no ta chupa dede. Wow. Esei ta kosnan ku bo sa manera m'a bira un Sinterklaas. Esei bo. Na, e mucha nan ta wak mi ku respet. Nan ta wak ku mi no ta bebe, mi no ta huma, mi no ta papia palabra malo, nada. Ora sinta na un restaurant, bo sa e e storia ei? Sinta na un restaurant, anto mi ta ta bebiendo un port pero na farita gewoon. Kombersá asina ku un mama ku mucha pasa, e mama di, hey! Pasobra e mamanan ta bira loko, nan ta bira mas loko ku mucha ora nan wak mi, no? Pasobra nan ta rekonosé mi, pero e mucha no ta rekonosé mi. Mira ken ta sinta einan, e mucha ta, mi no sa. Si ta tika basha bou. Na! E no ta tika basha bou. E mucha kumsa bringa ku e mama. Mi ta bita, no señora, ami ta famia di tika basha bou. Pero ami no ta tika basha bou. E mucha di, Ba wak mami ke no ta tika basha bou, pasobra tika basha bou no ta bebe alkohòl. Wow. Sinta na Renaissance, bo sa na e chines? Aha, na Jane. I nan. Si. Increibel. Esei ta un un di e konan ku a impaktá mi i ku mi a haya rèspèt pa e personahe ku mi a hunga den dje. E personahe aki, Farita ta deseá di di mantené bibo? Farita lo deseá di hasi un òf mas proyekto? Pasobra awoki mi ta haña un par di idea, no? Pero konsiderando e impakto ku e tin riba mucha i ki ròl e por hunga den formashon positivo di nos muchanan, esaki ta algu ku Farita a ever konsiderá? Tin dos faktor. Faktor number un ta ku ora ku bo ta hasi algu den bo bida, tin momentonan ku bo mester sa ki ora bo mester stòp. Pasobra si bo sigui kisas e por decline, no? Enton esei ta loke mi no kier pa pasa ku Tika Ku e Bashabou. personahe ei. Pero, na e otro banda, mi ta lag'é tòg un tiki habrí, pero mi no ta hasiendo programanan últimamente. Mi tin mi ruman muhé masha di enfermer ku tin mi loko, tin bia ta yama mi, mi sa kuantu bia pa dia. Tu tene ke hasi, tu tene ke hasi, bo mester hasi esei, bo mester hinka kina. Mi tin un idea pa bo, asina no. I ami ta keda gewoon trankil, pasobra mi eigenlijk mi a ser'é ofishal na Tele Aruba kaba, te ku mi a tira mi boa nan bisa Tika basha bou a bai, te ei. Pero mi ta haya hopi hende ku ta yama mi pa propaganda, pa hasi propaganda kinan, propaganda yanan. Komo e personahe. Komo e personahe. Entonces mi ta bisa mi ta mantené ora tòg Tika basha bou bibo einan, anto mi mi ta wak Despues kiko evaluá ta kiko, kon. si. Ok. Korekto. Tin un otro video ku mi a haya masha pret mes. Segun mi e ta la ora grabá na Surinam. Aha. Ki aña? Ah, ui, esei awor aki mi ta kere nos ta bayendo pa sinku aña Komo pasá ku nos a personahe bai. Tika basha bou. Si, mi a Esei bai, pasó pasobra mi a rato. hasi manera un film, no? Eigenlijk Na bijna. Surinam. Tabata shete episodio di Tika Basha Bou na Surinam. Ku mi a bai pa un un tesoro, no tesoro, un erfenis ku mi a erf di un prima. Ku a bin resulta ku e no tabata esun ku tin e plaka, pero e hòmber ku tabata kuné ku a fayesé. Ok. Bo a wak e video. Ta djis un pida. Hi, hi, hallo, Nederlands? Ja. Aha, ik wil dansen, ik wil leren dansen. Ja. Mevrouw, om dit te dansen heeft u een pangi nodig. Een pangi? Jawel. En wat is de pangi? Kijk het, kijk het. Oh, oké, kan ik het aan doen? Jawel. Leuk. Dus automatisch als je een pangi hebt, kan je dansen? Jawel. Oh, maar krijg ik ook dat mooie figuurtje bij? Nee. Jammer. Aha. En wat moet ik doen? Dan kunt u hier staan. Dan gaat iemand u leren dansen. Wie? Zij gaat u leren. Ze gaan me leren? Jawel. Leren. Aha. Ogidagu kise kise. Ananga baka kone. Ogidagu kise kise. Ananga baka kone. Ogidagu kise kise. Ananga baka kone. Ogidagu kise kise. Ogidagu kise kise. Ogidagu kise kise. Ananga baka kone. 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 Ogidagu kise kise. Nan dushi pasobra nos tabata dan e bomen. Park, nan ta yama un lugar special na na Surinam. Anto y nan mi tabata pa haci algo completamente diferente, wak cu nan ta traha e casafa, so nos a wak e muchanan y ora bo a bay puntra nan kico nan ta haci, nan dici cu nan mester bay balia, y ora mi di boso nan ta mind si nos haci un sketch rapido y nan mi ta haci manera cu mi ke balia cu boso. Di biaha nan tur oke ta bon y nan a canta tambe den koor masha bunita mes pa mi. Hopi great. Si, si. Mi ta kere e e e epoca, e experiencia di Tika Bashabou ta un hopi nice experiencia pa Farita, no? Si, y recuerdonan increible. Nice. Si, si. Well, nos tin cu papia off air. So, mi ta bay comparti e ideanan cu mi haya pa wak kico por ta Farita por haci den futuro. Yes, oh yes. Awo, papiando di un carera asina exitoso, e aña cu Farita cumpli 50 aña den farandula, Farita a presenta un obra Ken ta basha bou? M'a haya e manera di a promove e obra masha pret. Hopi interesante ku ta ku ta lanta e kuriosidad eigenlijk seki publiko. I nos tin un video ku ta pasa un tiki kiko tur a pasa den e obra aki. Kon el a sinti pa yega 50 aña di karera i por presenta algo ku ta reseña bida di di Farita Luidens? E tabata algo sumamente satisfactorio di di por a logra loke mi a logra y cu mi por a haya e chens di haci un show y trece tur e talentonan ey hunto y cu tur e hendenan a coopera sublimemente, sublimemente. Enton era e esaki ta unda bo ta pone e como a cuminsa historia di Farita. Na unda mi ta na mi cas, esei ta un nieta di mi ruman homber, el a actua pa mi, so mi tabata tene tempo na la cabei largo cu vlecht, anto esei ta grupo Caché. Dus e tabata un reseña eigenlijk Si, di. Esaki nan ta scuchando awor aki? No, no, nan ta djis mirando. Nan ta wak, ok. Nos Esei ta ta. e grupo Caché. Anto kinana mi a actua como Tika Bashabou cu a bay per ongeluk na un un call center, pero e ta den otro call center. Un Algo cu drama, ora mane incorpora un pa hende si, mira cu no ta mama. solamente. Pero mas haci el den combinacion di film, no? Dus ta cuminsa cu film, dos rumannan ta discutiendo cu nan no por bay wak nan mama, despues ta bin den act. I pa laga mustra kon importante e ta pa duna nos grandinan balor. Correcto. I ku nos grandinan tin energia ainda, tin ideanan ainda, tin gana di traha, tin gana di sigui hasi. Sí, sí. Hopi importante pa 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 nos tene kuenta kuné. Anto esaki mi a kab'é dor di ku Tika a desaparesé, niun hende sa di dje. Anto nan tur a bin pa Angelo ku loke mi por a laga komo den tesoro. Anto e tesoro ku mi a laga ta mi boanan. Ok. Oh, Farita, ora mi a bisa di e 20 preguntanan ku mi ke hasi, ta preguntanan quick, ku mi ta expect un quick answer. Dus e por ta por ta un, dos Sí of no. palabra. Ja, No, aha. e no, e no ta un, e Oh. no ta un sí of no así. Ok. 20 pregunta. Kiko ta e pelikula ku Farita a yora mas di kontento? Sound of Music. Ok. Kua ta e pelikula ku Farita a yora mas di tristesa? Tambe Sound of Music. Ok. Si Farita por ta un animal, ki animal esaki lo ta? Un paharito. Dikon? Pasobra mi por bula y ta liber. Nomber favorito pa un mascota? Esei ta dificil. Si? Héroe local? Héroe, abo. Wow, ok. Cantante local favorito? Abo. Wow, danki. Aunque mi por bisa semper Espero den no mi ta pasando tempo, den mi cas. mi tempo no tabata Jossie Brokke ta. Ah, Dus eigenlijk tremendo. Jossie Brokke ta number un, abo ta number dos. E ta un honor, I mean, pa sigui un cantante asina cu tambe di un Sí. voz di oro. Talento scondi cu ningun hende sa. Di mi? Sí. Di por bira otro persona den momento cu mi kier. Ah. Den a base di mi actuacion. E ta sigui ke otro Dus si bo pregunta. kier biha, ya. Ken Farita por impersona bon? Ken cu bo kier. Si? Si, si bo kier mi yora, mi ta yora awo. Si bo kier mi hari, mi ta hari. Si bo kier mi haci manera un hende bieu, un mucha. Mi ta kere mi por actua al Y instante. tin un, un, tin un personahe local conoci cu Farita por, por imita? No. Awor aki no ainda bi. E persona mas pret ku Farita konosé? Mas pret ku mi konosé? Ay, mi Dios. Na Aruba, mas pret. Wel, pret tabata Vale Cruz, pero ya no ta ey mas. Por ta Vale. Si. Ok. Nomber di cariño? Di mi? Farita. No ta existi ningun otro? No, pasobra mi nomber ta Fara. Ok. Nomber completo? Fara Cecilia Polaris Luidens y awo casa cu Weerdenburg. Weerdenburg. Figura bo. Ki conseho Farita lo duna e Farita di binti aña? Pa haci tur loke el a haci. Sí? Y ta e Farita di awo. Ok. Dus mi no lo cambia nada. Si por a traha un t-shirt pa cana rond cune, cu tekst riba dje, kico e tekst ei lo bisa? Biba, bida ta bunita. Bida ta bunita. Beautiful. Ok, si Farita por a cambia di nomber, kico e nomber ei lo bira? Boso, mi ta, mi ta asina contento cu Farita, mi ta haya ta unico. Si? Si, mi no lo cambié. Ok. Ki ora Farita ta lanta tur mainta? Awor aki cu mi ta gepensioneerd, mi mester bisa berdad. Si? Shete ora y mei. Kiko, se ta, se ta lat? Si. Farita ta haya esey lat? Si, pasobra prome Wow. ya mester a lanta seis or, seis or y mei, pa bay traha awoki no. Un ora mas lat so? Si. Y ta cuanto or Farita ta bay drumi? Dies or y mei. Wow. Na, p'esey Farita ta mustra asina yong, no? Si Farita mester a scoge un alter ego, kiko e lo ta? Mm. Oh, dat is een moeilijke. E mester den un persona of e por ta den un Anything. animal tambe? Cualkier cos. Por ta un personahe, por ta un, cualkier cos. Un alter ego. Un leon. Un leon? Dikon? Pasobra un leon ta fuerte, e sa kiko ke, I a la bes e por ta hopi hopi amoroso pasobra e ta cuida su yunan manera nada. Nice. Dus e ta e tin tur e aspectonan Nice. cu bo por tin. Koffie of te? Koffie. Ok. Baila salsa of baila merengue? Tur dos. Pero te gusta baila, no? Si. Ok. Destinacion di vakantie favorito? Colombia. Nice. Un ciudad particular? Tur e lugarnan. Ok. Medellin, Bogotá, Santa Marta y Riohacha. Esei ta e lugarnan ku mi ta bishita tur ora. Nice. No lubida, mi a nase na Riohacha, no? Sí. Show favorito di television? Di Telearuba? No, en general. E por ta internacional tambe. Mi no tin un show favorito. No? Jammer, no. Ok. Mi ta, mi ta wak hopi kanalnan hulandes dor di mi kasá. Pero show, show, manera bo a bisa Cu mi por wak constant ta De Slimste Mens. Mi ta gusta e quiz Ok. programanan. Farita conoce The Golden Girls? Si. Mi lo haya great pa wak tika basha bou den The Golden Girls. Ah, leuk. Busca otro Actuando dos cu dama. Sofia, na mayoria Awor mi fallece, tin, pero mi tin Nilka, Nilka y ora como un di nan. Y Lilian. That's a great idea, by the way. Ultimo pregunta. Novela of documentario? Documentario. Ok. Mi no ta Persona di novela at all. All right. No, nunca, pasobra, nunca, nunca. No, no, pasobra bo wak novela, bo ta wak un, un bida di un otro persona cu ta tristo, cosnan bayendo malo. Mi ta bisa bo, bo mes bida ta un novela caba. Documentario ta alimenta bo, ta siña bo. Sí, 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 ta berdad. Y, y ami ta gus, mi ta hende cu ta gusta historia. Ok. Dus geschiedenis pa mi ta hopi importante. Importante. Unda cu mi bay, cualkier pais mi bishita, mi ta bishita e museumnan, e historia, lugarnan bieu. Esey ta loke ta yena bo. Nice. Sí. Historia ta importante, pero mi ta kere prepara pa futuro tambe ta importante. Y Farita ta preparando pa futuro, futuro hopi cercano. Sí. Nos, nos tin un obra, Farita tin un obra Viniendo. pendiente cu ta bay, cu ta bay worde presenta na mei. Farita por conta un tiki mas di e obra aki? Sí, e ta cinco amiga. Ku tin un di nan ku yama Sofia, enton Sofia ta un colombiano, su mama tambe ta colombiano, el a biba na Aruba, enton su mama a bis'é, dia ku mi fayesé, mi ke bo hiba mi shinishi Colombia bèk i stroye patras di kas unda mi tata biba, ku ta yama Cerro de los Enanos, na Santa Marta. Colombia. Anto era e yu a hasi esei, berdad? E mama yega ku el a fayesé, el a pidi kuatro di su mehó amiganan, pasobra nan ta sinku amiga kumesa inseparable, pa bai kuné i alabes asina hasi manera un tipo di fakansi. Wèl, e kuatro amiganan a haña idea fenomenal, nan tur a bai Colombia, pero aki nan ta pasa e e tristesa ku un di nan ta muchu den dating site, a konosé un guy, Anto ya nan e otro ku tambe ta un tiki koket pasobra ta hasi yen di sirugia plastica konstante ta wak pa su kurpa ta bunita tambe a kai ku un gai a bin resulta ku e gainan ta un tiki oh esa no muchu recht aha i i nan e e komo bisa e peliger a kuminsa ku nan a drenta den dje. Anto Ya, e resto no mester bin wak eigenlijk. Kon yama e obra? Enton e obra yama Amiganan pa Semper. I mi tabata kier a so bo a skibi e script aki ya, skibiendo tin bia un script bo ta haya e personahenan, anto bo ta hinke un tiki tambe den e personahe di nan. I m'a buska crème de la crème, pasobra mi di e bia aki mi kier ègt hendenan ku sa aktua bon, pasobra mi ke trese algo fantástiko. So nos mester kuminsá siña Traha obranan y presenta obranan di un nivel halto pa Aruba. Y p'esei mi a pidi Nilka Franken, cu ta un actriz espectacular. Mi tin Elsa Grosendijk, cu ta bay hunga e papel. Pasobra semper den e amiganan bo tin un mane cu ta buchi. Well, Elsa ta e e buchi. Anto mi tin Amy Richards, ta ken no conoce, ta den bo programanan tambe. Anto Amy ta dokter. Ok. Dus e ta bai hunga hopi sofisticá, e ta pas ke rol. Anto mi tin Glenda ku ta Lillian Peters. Wow, Ku a ok. hunga tambe bia pasá Den Ken Ta Basha Bou. Den Ken Ta Basha Sí. Bou. Lillian ta un fantástiko Sí. aktris ku tin biaha e mes no sa, pasobra hopi di aktrisnan ke nan no sa e talento ku nan tin. Ja. Anto ami ke mustra e pueblo di Aruba kon talentoso nan ta. I mi tin Meredith ku tambe resulta di ta un persona. Anto e Meredith aki ta pa Sofia, e sinku amiganan ta drenta den problema pasobra e ta ku dating site el a konosé un guy ku ta esun ku a manda plaka. Anto Meredith Rafaela. Rafaela. Aha, ruman di Papito. Korekto. Anto ora mi tin Richard Damian. Ok. Ku ta bai hunga di Ricardo, anto e sorpresa di mas grandi ta ku nos ta bai tin Jorge, ku ta e mafioso, ku ta bai ta abo. El a gewoon komprometé mi live den mi programa. Dilanti ora ki kina mi ta bisa Freddy, Freddy Montoya, Jorge. Paso Freddy Montoya ta yuda mi tambe den e obra, ta yuda mi tambe ora ku ami no por, pasobra ora ku mi ta bayendo Hulanda pa un luna e ta yuda mi pa train e hendenan. Farita a gewoon I mi pusha mi tin den un skina. un hende mas, Jason Cruz, ku ta eigenlijk hungando un rol mas chikitu di e administrator. Si ta Farita su yu? Si. Ah, Anto Jason ta ok. esun ku ta bai yuda mi editing, buska e backgroundnan, pasobra e ta fantástiko den e Nice. kone, dus e ta hinká ful den dje. No, e ta bai ta un obra hopi apart, e ta un obra kómiko, dus nan ta bai hari, Ok. pero hopi bunita. Dus pa hendenan prepará pa mei otro aña. Pero nos ta kuminsá lansa pasobra propaganda, nos ta bai hasi e sistema tambe ku bo por hasi reservering, Adelantá i e kos di mas importante ta ku tur kos ta bai ta via di Go Cultura pasobra Go Cultura ta hinká den tur loke tin haber nos kultura, teatro, that's it. No, ku placer, Esnan ta mi Farita. man drechi, dus si bosonan ke ya kumsa reserva, kumsa reserva via nan. Ku placer, ku placer nos ta asistí, nos ta apoyá i sostené e proyekto aki, Farita. Danki pa kere den nos, danki pa aserká nos. El a pusha mi den un skina sí, mi no por bis'é no. No. Dus Mi ta eigenlijk wak, mi tambe ey, lo bo ta ta wak e parti kama pa komo un gangster pa colombiano. promé biaha den mi karera komo artista, mi ta bai ta aktuando eri den un obra teatral. Aha. Sí. Wow, Farita tin ku bai Pero guia pesei, mi hopi pesei, sí, pesei mi no? ta bisa bo, Edjean, hopi hende ke nan Aruba nan tinele, pero dor di ku nan no ta haya chèns, nan no por demostrá esaki. I I Farita ta wak tur esei den mi? kanta, sí, Ok. tur kantante tin algo di di artista di teatro di nan. Ok. Echt waar, mi ta wak bo como e persona ey. Bisa, oye niña, ¿y tú qué crees? Que nosotros los hombres nos enamoramos de ustedes así nomás, bisa mi, en español. Mi ta wak e mi ta sintié. Yeah. Oh, Farita, ainda nos ta den un pandemia cu a afecta e sector cultural y creativo tambe, hopi. Con e experiencia tabata pa Farita? So Farita ta un hende hopi positivo, no? Farita semper ta busca pa wak algo positivo den esaki. Si, e positivo ta cu m'a dicidi di benta tur afo of regala cosnan cu m'a wak cu mi no a usa den hopi aña. Dus m'a haci un clean up di mi cas enorme pasobra y m'a realisa cu materialismo ta nul como nul. So tur loke bo tin, tur cos bo ta laga atras. No tin un cos mas bunita cu e bida. Anto nan m'a m'a siña cu famia, bo nietonan, esey ta e cosnan di mas importante pa bo. Y n'e momentonan cu bo ta ta na cas, e ora bo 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 sa, bo ta, bo ta kuminsá fantaseer hopi kos, anto besei ta loke e bo sinti bisto ku a kuminsá skirbi obranan, mi tin vários obra skibí, anto esei ta loke mi a gusta. Dus e clean up i e skirbimentu. Kiko e ta loke ta hasi Farita super kontento komo ser humano? Super kontento ora ku, si esei ta un kos masha straño, pero ora mi nietonan bisa ku mi. Si, ora mi nietonan bisa ku mi, mi ta e e e persona di mas felis di mundu. Famia. Si, mi famia. Pero mi nietonan, mi no sa dikon un wela ta stima nietonan asina hopi. Ta hopi straño, e ta un amor diferente. Pero e ta un amor tin biaha ku te hasta doló ora ku bo ta wak ku bo no ta, ku nan no ta logra loke bo kier. Dus, pero e ta, e ta fantástiko. Aki hopi aña ora ku Farita Luidens no t'ei físikamente mas riba mundu. Kon Farita ta deseá di wòrdu rekordá? Komo mi mes. Hopi hende kisas lo keda kòrda mi komo Tika Bashabou, ku mi no ta mind, pero komo mi mes, komo Farita, si. Ku mi ta stima tur hende. Ki mensahe Farita ta deseá di laga atras awe pa pueblo di Aruba, pero mi ta kere tambe un mensahe pa e hóbennan ku ta mirando? Pa e hóbennan, pa nan por ta mas atento den loke tin di haber nan futuro, pasobra e futuro ta e dianan ta pasa hopi lihé, bo mester si bo mester studia, bo mester ta un persona, un persona di di bien manera nos ta bisa y y loke manera ku nan ta lantando awor aki sin smak di studia, ay nan mester bai skol. Tur e konan mester purba. Mi sa ku e mayornan ta hopi okupá i ku nan no ta duna nan muchu tempu pa stimulá nan, bo sa, pa nan studia, pa nan bira hendenan un dia di mañana, pasobra nos mester di nan, ta nan esunnan ku ta sigui. I pa tur e hendenan di nos edat pa kuminsá biba awe, biba awe loke bo no, bo no ta bai wara kiko tin mañan. Awe bo tin di biba op op top. Hasi loke bo ke hasi i no pensa den mañan, pasobra mañan ta lat. Nos ta den un edat haltu kaba i nos mester sa ku e mundu aki manera ke ta bayendo ful, bo mes sa Edjen, kandela kinan, awasero kinan, awa ta subi, tur e e mundu ta kambiando i nos no sa kuantu mas nos tin. Dus laga nos enjoy it to the max. Ku positivismo. Hopi positivismo. Mi no a prepara eigenlijk e e e e crew pa esaki, no? Pero esaki ta un di mi cancionnan favorito cu Farita graba. Nos ta nos ta pronto yegando e temporada ey. Correcto. Di fin di aña. E e pa mi esaki ta e version di mas bunita graba di e cancion akinan. Nochi di Pasco, kloknan di Pasco. Um, y asina tambe nos ta yega na final di e programa di awe. Escucha e stem, escucha e stem. Canta contento, Arriba noche sublime di paz, Mi viaja en mi pensamiento, Mi llega a mi dushi paz. Un produccion cu a sali na principio di aña decada 90, Sí, di produci Irene, pa no? Irene Irene. Cruz y Hildward Cruz, cu ayera por cierto nos a recorda su su aña di natalicio. preparando tambe un documentario di Hildward pa nos por sigui cu su legado bibo. Mi ta kere ta hopi importante pa nos sigui cu legado bibo di esnan cu fisicamente no t'ey mas pero cu a duna tur di nan creatividad, tur di nan talento. Pero ta importante tambe pa personanan manera Farita cu ta na bida ainda tambe wordo reconoci, tambe wordo duna e honor eynan di a haci, di a duna, di a kere, di a crea, di a entregá asina hopi di nan bida, nan talento, nan kreatividat, nan energia, nan pashon, nan amor, nan tristesa, nan alegria, pa por elevá humanidat, pa por inspirá, pa por motivá, pa por empoderá. Anto tanten ku nan ta na bida, mi ta kere ta hopi importante tambe pa nos laga nan sinti ku nos ta hopi agradesido pa tur loke nan a hasi pa adelanto di nos komunidat, pa bienestar i adelanto di nos hendenan. Ku e nota ei mi ke gradisí bo pa por a sintonisá awenochi na Cas ku Edjean, un kombersashon hopi ameno i inspirativo ku Farita Luidens, pendiente pa Farita su produkshon di otro aña. Kua e produkshon atrobe? Amiganan pa semper. Amiganan pa semper na mei 2022. Bo por kuminsá reservá bo karchi kaba serka nos, Go Cultura Foundation. Bo por komuniká ku Farita tambe. Ban duna sosten hopi mas na nos kreativonan, nos artistanan lokal ku t'ei pa inspirá nos hendenan pa por yega i influensiá nos hendenan di e mihó manera posibel. Felis anochi, bon djaranson anochi, mañan anochi sheto riba Go Cultura Foundation Ban Papia Kultura i sigui pendiente pa tur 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 e proyektonan ku nos tin pa presentá na abo. Un bia mas hopi danki i felis anochi. Tur kos bon. Danki Farida.